1 Korinhtu 11, 25 kaw na 26 hta e, kasa Pawlu gaw, Madu Yesu Hkristu tsun ai ga hpe e myit dum ai hte ning nga tsun ai. Dai hte maren, shana shat sha ngut jang, dai gawm hpe mung shi la nhtawm, ndai gawm gaw nye a asai hta gaw da ai ga shaka nnan rai nga ai. Nanhte galoi mung lu yang, ngai hpe adum nga mu. Adum nga na matu, ndai galaw mu, nga nna tsun mu ai. Kaning rai nme law, nanhte galoi mung ndai muk sha nna ndai gawm lu nga myit yang gaw, dai Madu a si hkam ai lam, shi bai du ai du hkra nanhte tsun shana ya myit dai. Kasa Pawlu ndai ga hpe e ka ai, Korinhtu masha ni hpe shaga ai laika gaw, i, AD 550 ning jan, 50 ning grup yin rai nga ai. Kasa Pawlu gaw Madu Yesu Hkristu hte n hkrum ga ai, shi hkrung nga ai ten hta e. Rai timung, Madu Yesu Hkristu a hpang hkan ai sape ni gaw, shanhte gaw anhte zawn rai nna, computer hkan, memory disk hkan e n bang da ra. Madu Yesu Hkristu galaw ai lam, tsun ai lam ni yawng hkra hpe e myit dum nna, shanhte ndai hpe e galaw ai lam rai nga ai. Madu Yesu Hkristu tsun ai hta e, ndai gawm gaw nye a asai hta e gaw da ai ga shaka nnan rai nga ai. The New Covenant, ga shaka ningnan. Anhte ndai lam hpe hpa baw ta, anhte myit yu ra, hpa majaw ga shaka nnan re ai ta, ngu ai hpe anhte dai ni kalang mi bai myit mang nu na matu, anhte hpung masha ni hpe saw lajin ai hku re. Ga shaka ningnan nga jang gaw, hpa baw ta dingsa, dingsa hte e anhte ni shingdaw yu ra hku rai nga. Ndai gaw hpa baw, what is different in the new? Anhte shaning shagu mawdaw ni, computer ni, phone ni pru wa jang, new model, iPhone nga ya mung, ya, kadi 18 mi rai mat wa sai kun chye sai. Langai mi rai jang gaw, dingsa hte e hpa baw shai ai ta? Dai ni mung anhte Madu Yesu Hkristu shi a sape ni hpe tsun ai shaloi, ndai shi a sape ni gaw ga shaka dingsa, ga shaka ngu ai shanhte atsawm chye na. Ndai ga shaka ngu ai ga gaw, anhte ga shaka dingsa Hebre chyum laika hta e, anhte grai rai na ahkyak ai shara kaw e lawm ai hpe mu lu ai. Ndai Hebre ga hku na gaw barit, barit, covenant. Ndai gaw, anhte ni chyum laika gaw yu dat ai shaloi grau nna, the Near Eastern literature, dai hkan e yu dat ai shaloi gaw, barit gaw hpa baw ta, ga shaka ngu hpa baw ta, ndai mare langai hte langai rai yang rai, uhpung langai hte langai rai yang rai, shanhte myit hkrum ai hte e, na lit gaw hpa baw rai, nye lit gaw hpa baw rai ngu na myit hkrum da ai laika rai nga ai. Ndai gaw, dai ni na anhte contract, anhte chyum laika gaw yu dat ai shaloi, Laban hte ndai Jakob, Yaku, shan hkawng mung myit hkrum ai ga shaka la ai. Dawi hte e Yonatan ga shaka la ai. Abraham hte Amori masha ni ga shaka la ai. Dai ga shaka ngu gaw, maga mi, lahkawng maga de na lit nga ai. Maga mi sha n re ai. Ndai, an hkawng ndai hku na jawm nga na rai yang, na lit gaw ndai, nye lit gaw ndai. Dai ni anhte ni ga shaka, contract galoi mung anhte ni soi, ndai America nga ten sa nang shani shagu dai ga, kalang lang gaw nau galu na, anhte ni ma mi hpe yu na matu mung, yawng hkra hpe kadai n chye hti mat sai. Aw, jahtum du hkra sa na, sai htu kau ra, dai majaw American mungdan gaw nam mali ngu, hpa baw ta bureaucratic jungle, nang hpa mung Nang grai shut, nang grai jaw ngu n mai tsun ai, nang hpung mi mari ri, nta mi shap shap, hpa mung galaw law, dai contract kaw rai yang, dai nang hpe e shap ai ni na matu, atsawm sha htu da, nang atsawm sha, nang hpe atsawm gyit da rai nga, upadi hte, law hte. Anhte Chyum laika gaw yu dat ai shaloi mung dai langai hpang langai lit ni hpe e gyit da ai lam hpe e anhte mu lu ai. Ndai kaw e anhte ni yu dat ai shaloi grau nna, Karai Kasang hte Israela myu sha ni a, shanhte galoi mung myit dum ai ga shaka ngu shanhte tsun dat jang, kaga ni n rai sai. O, Sina bum kaw e, Karai Kasang gaw Mawshe hpe ndai tara kanu shi jaw nna, Israela masha ni mung, dai Mawshe, dai bum ntsa kaw na tara kanu shi la yu wa shaloi, shanhte mung shanhte maga hku na sai htu ai, tsun ai hku rai nga. Mawshe ndai ga nlung pa hta e ka da ai hpe la hkrat wa shaloi, Israela masha ni hpa baw tsun ai ta, ndai Hebru ga hku na, "Na'aseh wa nashma." Anhte madat na la lu ai hte maren, anhte hkan nang hkan sa na ga ai, nga na shanhte gadi hkang wun chet. Shanhte, "Na'aseh wa nashma," nga na Israela masha yawng hkra gaw dai hku hkam la nna, shanhte ndai ga shaka hpe e, Karai Kasang hte Israela amyu sha ni prat hta e, dai gawde da ai lam rai nga. Rai timung, manghkang ga hpa baw ta nga yang, shanhte ndai ga shaka nnan, ndai shanhte hpe n dat da ai mungdan, promised land, ga sadi tawn da mungdan pyi re n du shi yang kaw na, dai shanhte a contract, shanhte a covenant, shanhte a ga shaka hpe e, shanhte gaw tawt lai mat wa, langai hpang langai. Shanhte ya na anhte ni law malawng myihtoi laika ni hpe sa hti yu. Myihtoi laika ni yawng hkra ngu na ram gaw, Israela masha ni Karai Kasang hte shanhte lapran kaw e tawn da ai ga shaka hpe shanhte n hkan ai, n hkan ai majaw nanhte kaw e, Karai Kasang kaw na nanhte hpe e mara jaw ai lam ari du wa na re myit malai lu u, ngu na dai hpe sha tsun ai. Ga shaka dai hpe e, Israela masha ni n dang hkan ai. Gade lang mung, myihtoi ni gade lang mung sa ai. Gade mung gai gaw shakut yu ai rai timung, n lu hkan hkraw ai. Lang hte lang dai hku byin ai lam ni hpe mu lu ai. Dai majaw anhte hpang daw myihtoi ni lam hpe hti mat jang, hpang daw Israela masha ni Karai Kasang a ga shaka hpe n hkan ai majaw, dingsa ga shaka dingsa hpe n lu hkan ai majaw, Babulon ni Yerusalem mare hpe sa gasat kau ai. Dai hpe sa arun, sharun kau nna, woi mat wa ai, bawng dung mat wa. Bawng dung ai aten hta e, ndai gaw shanhte myit jum, grai myit htum ai hte, kaning chye di ai aten hta e, ndai aten hta na pru wa ai myihtoi ni gaw, Karai Kasang gaw, ya ndai lang gaw, ga shaka nnan bai galaw na re. Ga shaka nga tsun ai jang, Israela masha ni loi mi PTSD byin ai, shock byin ai, anhte ga shaka bai daw, anhte gara hku rai na dang hkan lu na ta? Anhte ga shaka n dang hkan ai majaw, anhte ya dai ni ndai zawn rai na bawng dung mat wa ai, yak mat wa ai, gara hku mung Karai Kasang a hpunda gaw anhte n dep lu, how can we fulfill this covenant again? Rai timung, ndai shaloi, dai kaw du sa wa ai, ndai bawng dung ai ten hta pru wa ai, myihtoi ni, Yeremia, Ezekiela ni na gaw tsun ai gaw, ndai lang Karai Kasang hte Israela masha ni lapran na tawn da ai ga shaka gaw, ningnan rai na re. This time will be different. It will be a new covenant. Ga shaka nnan rai na re, nga na myihtoi ni tsun wa ai lam hpe mu lu ai. Israela masha ni kam na zawn n re pyi, shanhte kabu gara ai lam hte hkap la, ndai sa wa na re. Dai majaw, ndai hpe anhte loi mi hti yu ga, ndai bawng dung hkrum nga ai Israela masha ni, Karai Kasang a ga shaka hpe shanhte, they cannot fulfill. N shadik shatup lu ai majaw, shanhte yak hkak hkrum nga ai ni hpe, myihtoi Yeremia hku nna, ya, Karai Kasang kaw na ga shaka ningnan bai galaw na lam hpe, shanhte hpe tsun ai ga hpe anhte ni bai madat yu ga. Yeremia laika 31, 31 kaw na 34 hpe anhte ni madat hkam la lu ga. Ndai gaw, grai rai na myit htum nga ai ni, myit mada shara nga mat sai, zawn nga hkam sha ai Israela masha ni hpe e myihtoi Yeremia gaw Karai Kasang kaw na ga, shanhte hpe tsun ai ga rai nga ai. Yeremia 31, 31 kaw na 34. Yehowa ning nga ai, yu mu, Israela nta hte Yuda nta ntsa e ga shaka ningnan ngai tawn da ai nhtoi du na ra ai. Shanhte a kaji kawa ni hpe lata hte dun la nna, Egutu mung na woi wa ai shaloi na, shanhte hte tawn da ai ga shaka hte maren n rai. Kaning rai nme law, ngai shanhte a madu rai nga timung, shanhte gaw ndai nye a ga shaka hpe run kau ma ai, nga nna Yehowa tsun ai. Da ndai gaw, dai nhtoi ni a hpang e Israela nta hte ngai ga shaka na ga shaka rai nga ai. Nye a tara hpe shanhte a kraw lawang hta ngai bang da nna, shanhte a myit hta ka da na we ai. Ngai shanhte Karai Kasang tai na nngai. Shanhte mung nye a amyu tai na mara ai. Dai ni gaw Yehowa hpe chye u, nga nna langai hte langai, tinang a htingbu wa hpe, tinang hpunau wa hpe sharin achyin ya na ma ai n rai. Kaning rai nme law, kaji htum ai wa kaw nna, shanhte a kaba htum ai wa du hkra, nlang hte gaw ngai hpe chye ma na mara ai, nga nna Yehowa tsun ai. Shanhte mara hpe ngai dat kau nna, shanhte a yubak hpe bai dum na ni ai n rai, nga nna Yehowa tsun ai. Ndai ga shaka ningnan, Karai Kasang gaw Israela masha ni hte e bai gaw de na ga shaka nnan gaw, lai wa sai dingsa hte n bung ai lam langai, langai mi gaw hpa baw ta nga, ndai gaw hkyen n chye ai, unbreakable. Ndai gaw Yeremia tsun ai, moi na zawn rai nna, ndai ga shaka dingsa gaw, Mawshe hpe jaw ai, nlung hta e ka da ai. Ndai gaw, mai hten run mat wa ai, is breakable. Masha ni mung n lu hkan nang ai. Israela masha ni mung lang hte lang ndai hpe jahten sharun ai lam hpe nga ai. Dai majaw ndai lang gaw, Karai Kasang gaw, nlung hta n re ai sha, Israela masha ni a myit masin hta e, dai ga shaka hpe e ka da na, nga nna myihtoi Yeremia hku nna shanhte hpe tsun ai lam hpe mu lu ai. Langai mi shai lam gaw, it is unbreakable covenant. N mai hten mat ai, n mai ga mat ai, n mai daw mat ai, n mai htum mat ai. Shinggyim masha lata hte n mai galaw la ai, ndai ga shaka rai na re. Nambat lahkawng gaw, ndai ga shaka gaw hpa baw hte bung ai ta, nga yang, ndai ga shaka hpe hkan nang ai shaloi, it is infallible. Kadai mung nang ndai hpe ngai n lu hkan ai, ngu n pyi n nga na re ai. Ga shaka ndai gaw mauhpa. Hpa majaw, ndai ga shaka hpe hkam la ai Israela masha ni a myit masin kaw nan, ndai hpe e shanhte gaw chye taw nga ai. Moi gaw, ga shaka dingsa hta gaw, Israela masha ni hpe grai shadum ra ai. Myihtoi ni sa wa nan hte ndai shut nga ai yaw, ndai gaw Karai Kasang gaw dai hku hpe ra ai yaw, Karai Kasang a mungga tara hta ndai hku tsun da ai yaw, nga na tara ni lang na hkinjawng ni, nawku htingnu hkan e bai sharin ra shada mung sharin hkat taw nga ra. Dai majaw kadai mung n lu galaw taw nga ai. Ya lang gaw dai hku n rai sai da. Kaji htum ai kaw na kaba htum ai, masha shagu a salum hta e, Karai Kasang hpe chye na, know God. Anhte myit masin hta Karai Kasang hpe chye ai. Hebre ga hku na yada. Yada ngu gaw, anhte Hebre Chyum laika gaw Yuda shaloi gaw chye ngu hkau hkau ai. Ye. Grai rai na shi gaw intimate word. Ye. Grai rai na makyit sumri rawng ai ga rai nga. Anhte dai ni na zawn, ndai laika chye, wora de chye sai, wora wa hpe chye, shan re, chye ai, ngu kaja wa nan myit masin hta e hku hkau ai lam hpe tsun ai. Dai majaw yada ngu hpe gaw ndai, anhte euphemism shanhte lang ai gaw, Adam gaw Ewa hpe chye ai ngu tsun ai she, Chyum laika gaw bai hti yu ga. Adam gaw Ewa hpe chye jang, Kayin hpe shangai wa. Dai ram, chye ai ngu gaw, shada kanawn mazum ai, numla kanawn mazum ai, kaw mung dai hku lang da, ya da. Dai ram anhte ndai Israela masha ni Karai Kasang hpe hku hkau na, masha ni naw n sharin ra sai, wora kaw sa na madat la ra ai. Anhte myit masin kaw na, we know what is right and wrong. Karai Kasang ngu gara hku ta? Anhte kata kaw na nan atsawm sha, Karai Kasang a lam chye na. Dai majaw anhte ni gaw, ngai n chye na n galaw mat sai, n rai sai. Chye yang gaw n re, yawng hkra chye na. Karai Kasang ra ai lam, Karai Kasang a tsawra ai lam, Karai Kasang a mawai la hkrum ai lam, Karai Kasang anhte hte gade ram re hpe chye na. Dai majaw, it is infallible. Ye. Hkrat sum ai ngu n nga ai. Nambat masum, ga shaka dingsa hte ningnan shai gaw hpa ta nga, it is unilateral. Unilateral ngu gaw anhte ni galoi mung ga shaka galaw shaloi mahkawng maga mi hkrum ra ai. Moi mung Karai Kasang gaw ndai tara jahkrat jang Israela masha ni mung na se ma, wan shama anhte ni madat la lu ai hte maren anhte galaw na ga ai, nga na yin la ai. Lahkawng ga apyan alan nga ai. Ya lang na ndai ga shaka nnan gaw no, unilateral. Karai Kasang maga hku na sha galaw ai. It is from God's side only. Nang dai galaw jang ngai shaman ya na, n rai sai. Nang dai hku grai hku galaw jang hpe, nang hpe e, nye masha ngu na nang shatai la na, n rai sai. Nang galaw mayu n galaw, nang hkan mayu yang n hkan, na atsam hpa n lawm sai. Na kaw na apyan alan, nang kaw na expectation hpa n nga sai. No string attached. Ndai gaw Karai Kasang kaw na one-sided, Karai Kasang kaw na maga mi hku na sha, ye, ndai Israela masha ni hpe shi hku na ga sadi jaw ai, shi gaw tsawra na, ngai nanhte a Karai Kasang tai nga na ngu hpe, shi maga hku na maga mi, alak mi, anga mi, yin la ai ga shaka rai nga ai. Nang hpa obligation bi, no string attached. Ye, ndai mungdan, ye, hpa mung karum ai nga n nga ai. Ye, ya, ndai gaw, ndai wa lu jaw ai. Ye, anhte ni news hkan amyu myu nga ai. Na, company ni, ye, Google ni, Facebook ni, Apple ni, oh, Ingpyu daw kaw e ballroom 300, 300 million jaw na matu alu jaw ma ai, nga anhte na shaloi alu jaw ma ai. Ye. Rai timung, anhte ni shanhte company ni gade billion tax reduction lu ai anhte n chye. Yawng hkra string attached hkrai hkrai re. Nang dai galaw yang nang, ye, ya ndai gaw n rai sai. Ye, Israela masha ni mung moi gaw dai, shanhte hkan lu hkan hkraw ai. Dai lang no, one-sided, doesn't matter. Ngai Karai Kasang hku na nanhte hpe, ye, ngai gaw nanhte a Karai, nanhte gaw nye a rai na re, nga na Karai Kasang gaw Israela masha ni gawng run ai ni hpe tsun ai lam hpe mu lu ai. Ndai context, Israela masha ni gaw ndai ga shaka ningnan ngu hpe chye ai. Dai hpe chye shaloi, Madu Yesu Hkristu hpe tsun ai shaloi gaw, shanhte dabaw bau ai. Ndai gaw nye a sai hta e gaw da ai ga shaka nnan rai na re. Madu Yesu Hkristu tsun ai shaloi gaw, ndai Yeremia hpe e, hku na Karai Kasang tsun ai lam ni hpe e, ndai madat ai ni myit dum ai. Dai ni anhte mung dai hkam la ra hku rai nga. Ndai ga hpe anhte na, anhte ga shaka nnan prat ngu tsun hkat ga ai lang lang. Ga shaka nnan prat, ga shaka nnan hta sak hkrung ai masha ni, people of the new covenant. Anhte ndai ga shaka hpe, anhte ndai gawm hte ndai muk hpe anhte sha shaloi, anhte hpa baw myit dum ra ta? Yeremia hku nna Karai Kasang tsun ai. Karai Kasang a ga sadi hte e anhte gaw gyit hkang da hkrum ai ni re ai. Anhte n galaw dan ra ai, anhte n shadik shatup dan ra ai, anhte grai n byin ra ai. Karai Kasang tsun ai, maga mi hku nna, "I will be your God, you will be my people." Anhte ga shaka hte, ga sadi hte, Karai Kasang a ga sadi hte, anhte hpe gyit hkang da hkrum ai ni anhte re ai. Gade kabu gara lam anhte lu a ta? Madu Yesu Hkristu a sai hte anhte ga sadi hkam la ai ni anhte rai nga ga ai. Nambat lahkawng gaw, anhte kata kaw na nan, anhte gaw Karai Kasang hpe anhte myit masin kaw na nan anhte chye ai ni anhte rai nga ga ai. Anhte English ga kaw na ga by heart, by heart nga, "I know this by heart," ngu ai gaw, anhte ni myit taw nga ra ai. Tsun ai marai ngai, san ai kalang ta tsun ai, alu alyau automatic. We will be God's people. We are make up with, yeah, internal makeup. Anhte kata kaw na nan, Karai Kasang hpe e anhte chye ai, hku hkau ai ni, anhte rai nga ga ai. Lang lang anhte, ya, dai naw ra kun, wora raw ra kun, dai naw chye ra kun, wora naw chye ra, n rai nga. Anhte gaw, ndai ga shaka nnan hta e sak hkrung ai ni anhte gaw, Karai Kasang hpe anhte myit masin kaw e, nang, na myit masin kaw tam mu, dai kaw e Karai Kasang. That's place where God sit. Karai Kasang shanu ai shara gaw na myit masin rai sai. Nawku jawng kaw n rai, shara mi kaw n rai sai. Na myit masin kaw rai sai nang. Ndai hpe mung, anhte, dai ni, anhte ndai gawm hte, anhte ndai muk hpe anhte hkam la shaloi, anhte rai ra nga, myit dum ra nga ga ai. Nambat masum gaw, anhte a yubak mara ni hpe e, Karai Kasang gaw htum hkra raw dat kau ya, galoi mung pyi n dum sai da. Lang lang anhte guilt ridden culture. Anhte galoi mung mara mya mi nga dum ai majaw, masha hte kanawn na mung yak ai. Masha shawng kaw tsun na, Karai Kasang kaw shanu wa jang mung, anhte ni tsang ra, anhte mara kap dum ai. Ngai dai hkum byin, ngai n ging dan ai kun, ngai mi n re ai kun, ngai tsun ai n jaw ai kun, nye sak hkrung lam gaw n ging dan ai. Dai hku anhte hkam sha chye. Rai timung, ndai gaw tsun ai, ya, anhte ni Yeremia hpe tsun ai, nanhte a mara ni hpe e, ngai dat kau nna da, shanhte a yubak hpe ngai dum na n rai da. God will forget about everything. Anhte dai ni, ndai hkam la na gawm hte tsabyi gaw chyeju lusha boi, Eucharist ngu gaw chyeju shakawn ai. Ndai lam sum a majaw anhte ni gaw chyeju shakawn let anhte hkam la mai nga ai. Anhte hkam la na, ndai ga shaka nnan gaw, anhte hpe hpa baw shadum nga a ta yang, anhte gaw Karai Kasang a ga shaka la hkrum ai ni anhte yawng hkra re ai. We are bound by God promise. We are guaranteed. Nothing can separate us from the love of God that is in Christ. Hpa mung anhte hpe e daw kau lu na, jahten kau lu na hpang nga, anhte gaw gyit hkang da hkrum sai. Dai gaw anhte myit dum ai hte anhte lusha na rai nga ai. Nambat lahkawng, anhte Karai Kasang hpe anhte kata kaw nan, gara kaw n tam ra, anhte a masin salum hta e Karai Kasang a shanu shara rai nga ai. Gara kaw shi n kam nga ai, Karai Kasang kam nga ai, anhte myit masin salum rai nga ai. Dai hpe anhte ni hkam la ai hte, anhte ni chyeju shakawn let anhte hkam la ga. Dai hpang anhte gaw, anhte yubak mara hpe e atsai awai kashin kamun la hkrum ai ni rai nga ai. Dai majaw Hebre laika ni gaw shagun dat ai laika gaw, shi a tingnyang hta anhte gaw nden marai hte e anhte ni si shang wa, sa wa na ga ai da. With confidence we will approach to the presence of God. Ya anhte a yubak mara ni hpe e Karai Kasang gaw matsing da n re ai. Ndai lam ni hpe anhte myit dum let, anhte ndai chyeju lusha poi de anhte ni kabu gara chyeju shakawn let, anhte sit shang sa wa ga, ngu na yawng hkra hpe.